Previous on Domsile, the Swazi movie. Awu nangoku naloko lingena njani lami uhlula ibhakede hayi nomethfezi engalitfola lingena njani Previous on Domsile, the Swazi movie. kusazana manje ngikubona kanjani Ngibona khona sakho sizathu ikhathi sibonana nawe. ngaleti khathi ngiyabona kusazana Previous on Domsile, the Swazi movie. ngiyaxolisa ma tinkomo make tinkomo Previous yabo le ndvukeni on kusatana Domsile, le ndvukeni the angayishelwa Swazi ngumkhulu wami movie. lona ngayishelwa ngumabhengeta lona nje ngosatana wayeca nje ngosatana le ndvukeni uyangena nje kulo mkhandlo awasho ngosatana wayeca nje ngosatana wayeca nje uyangena labo mabhengeta uyangena nje bomcusi wendlunkulu shothi nje uyavuma ukuthi nje uyangena kulo mkhandlo awasho uya ngosatana uya ngosatana ngosatana uya ngena nomkhandlo wamabhengeta uya ngosatana siyakwemukela uya ngosatana Previous on Domsile, the Swazi movie. Previous on Domsile, the Swazi movie. uqinisile Balaka mshengo ngiyabonga maki ngibonga nje lokhu uvume lokungena la kulo mkhandlo wakasho ngabomabhengeta cela manje ngithi qa awu ha Previous Hawu, on kanjalo nje. Domsile, Kodwa kunye ufuna the kusho. Swazi movie. Mina ngifisa kwakhaya nawe. Mina ngifisa kuba nebantwana nawe. Edumfile bese yakushiya Samsekani. Uyabeva bathini manje base bayangishiya ngikophangisa ukukhuluma into khona khamba. Sandla sakho njalo bangilele. Welcome to chapter 3 of Domsile, the Swazi movie. Khuluma. Ufisa wami. Uthi wena ube. Wehlika kangaka yini? Emnakeni. Hey. Masikusho nje inkombaba phela. No. Emnakeni ukulima. Nani mase kufike lesikhathi ubesawusathile into entanyana. Namakhulunywa ngelitanya lendawo makuthiwa kunemicimbi kusuke bashothi. Naye kumbala asabi. Yele emsimbeni kamama. Athi kwaba sithothobala mnethu ngikuthembile. Hayi inga lapho kunale ntombazane ebengiyifuna manje yabona bathi ntombi angitholanga bengiyifuna noma ngathi nayo ngibona leyo Khuluma. Mina nganakekela lokufuna yala sa uyisele noma uya enkokotha. Mina ngiye nawe. Mina ngifisa kwakhaya nawe. Mina ngifisa kuba nebantwana nawe. Mina ngifisa bona wena mina ngifisa bona sandla sakho. yabuya ngihlangana nani lapha endleleni ngiyabuya Mina ngifisa nginakekelwa nguwe indlela zonke.
sebabuka. Madoda. Yakabona le bantu abaphila kahle. Baphila kahle ini upha ngumntombothi emakholweni lo wena. Mani uhleka ini uphila ngithi ngumntombothi emakholweni. Siphamu sehlanyeni siphethwe ifele sigijima naso ntaje sithi njani ke manje. Yayibona yona bakithi imphofu manje mina yethu fanele bathi noma wena ayifanele mina mina yethu awudala ukubona uyabona nje na uthi emajazi angifuni nje kufuka ube nekudideka lapha emajazi lo mfana lo yawami lo ya lalela kwenzabanza babamprimile umfana lo yana lalela lo mfana lo yawami lo yana hayi wena nje ufungele ufuna uphelele lapha sesase lo mfana ehlanyeni nje bese ngifuna lalela phela le imbali sesihlahleni le yani ithathwa ngimi wena nje hlala phansi ubinze thu uthi indzaba yakho. Sewakula majala lawo. Uyakadla majala lawo emshweni ukuthi awula. Awunani mabhengeda nganginemanga. Angibadi. Ngoba siba lesigodi sangakini. Ngiyaqala nekubabona. Champagne. Awuqoma ntombi ngafaka inhlamba kanyo. Yaba inhle kangaka nabakithi. Akho ntombi yaqoma inyamazana esikhona thini. Mfombo uma wethu. Lalela phela mbaleki. Phela mina ngiyenzabanga umphephethe khona wasendozini yakho. Siyami. Ngithathele mina. Nawu Ngithathele na umnayi. Awusithi inkomo lekhaki awu igcwele sibahayi. Khuluma mnayi. Edomseni. Ngicabanga nabo. Ngiyacela mshweni ngicabanga nabo. Uma ngabe sisi bosocalile uthi ubukile lana. Bolahlekile. Asobuke mina bese ubuka wena. Yini nje leshishilo wena. Awulahlami igama. Awubitele lami igama yekele sisi. Khuluma mnayi. Emnaketho. Vitamine mnayi. Ngimajazi mina. Njengoba bese ngishito ke mbali lenhle. Kuthi nje tithathele mina umphephetho wakho uthini wasengwethene ngofu umuntu awujabula. Hambe mnayi. Mase liyafuthika la ichago siyami. Saludvela. Emfowati lalela. Emfowati asikethi kuwe la uyefamusi. Hayi, ngeke phasi indonga mnayi kusiyama. Ngiyekile nje. Uyalibona njalo sibeka Emnaketho. Uyabona ke le teacher lodlela kuthi le. Ngiyathi ifaka kusithini mphaphane bafana. Lalela ethini ifayo he? Asambe mnayi. Asikhuluma ke kanengi. Hayi sisi mnayi thu. Tsatse wethu. Sitakubona. Mina ke ngwala phaka kanzaba ngeshiya lapha. Lapha inkomo letinengikhona. Lapha ngetinkomo letinengi khona. Akusithi inkomo ngomhlambi. Sithi unenkomo lo uyakuyenga lo. Khona Kwako inkomo yadilusako. Dalekithi bathi sisale ekhaya kubo. Kepha ke ngalokuthi ngiyanibona ukuthi nisadlala ngathi nidlala bomathandvana lami. Indvodza yakho mbamba nayo. Hlala lesisaka lakho leli. Hambe naye ukusihambe sibheka lena thina sabe. Sabe naye qhubeke nendlela yethu. Sala ngayo. Ho. Bangathi kahle lo wendaba. Cha Mcibelo. Awu Mcibelo. Oh hamba ke kodwa tinkomo takhe intingala phela. Hawu, awusafuna ukukhuluma nami manje. Hawu Mcibelo. Kanti mfana unjani? Ngani ngishito ngasabafana ngibathi ngiyalobuka ukwatile. Hawu, basenge kaJohn ekujora sokwatile. Angibathi nekubathi labafana. Babusiseke ngaloshuni wasomhlo ayode batselingani phunye kwabe mphethe ephungule emhlolo yokuhlule emadvodza kuyabikwa mlende ngamunye akafuni inglingi yokuhlule emadvodza kuyabikwa mlende ngamunye akafuni inglingi yena uthatha sinyathelo sinyekutha ngibusise mina yena uthatha sinyathelo sinyekutha ngibusise mina umthatha down Hayibo asambeni nayike indaba yabafana la. Lendaba yene bafana nasifike ekhaya ngicela igive. Angicela nje igive. Iphelela khona la. Angicela nje igive. Leli phelele la ndaba. Siyamtshela.
Hayibo. Dzadze. Uyakuphanize ngathi sinanje. Hayibo. Ngithe ngicela iphelele khona lana. Hawu. Ora bafana laba. Qala qasha dabafana basondile ngene. Domsile ngumthemba Domsile. Easy. Ngaphansi. Ngishaka. Ngaphupha ngisho kumphupha. Sicishe sicabuzana. But nyalo kwenteka kaSuku. Hayi but ngeke. Ngomgcibelo ngakasho. Nengoba amabhengede. Ngomcusi. Ngeke bangende wasola bafana nawo. Domsile wami. Ndamuwina futhi. Ngeke kwenteke futhi. Ngoba amabhengede. We bandela masenguche ivangathi ngadonsinza ngihlale phasi ngiluke ngihenge bakhalile labantu abeba kwayimanja ngikhofe lapho bakhona bakalanga ngiyasola bathi ngibadlalile kwanele inyembeda kweli phansi bengicela ningibonelele ngicela ningibonelele ngicela ningibonelele Mgqibelo! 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 Domsile. Kwenzakalani Mgqibelo lapha? Uyalwa nawe Mgqibelo? Akusengandlela ucabanga ngayo. Uyalwa lapha Mgqibelo ngiyakubona uyalwa. Bengiyivikela. Utivikela ini Mgqibelo ulwa? Domsile bengimele ngente njani Domsile? Mgqibelo. Domsile Uyalwa Mgqibelo. Angishaye lo mfana Domsile. Hathi bengikuthemba Mgqibelo. Bengikuthemba. Yabo le mfula yindile lapha. Katshengisa ukuthi nawufana abafana balandza wena unedlame. Ngavumela kulo nalo mfana loya. Domsile bengiyivikela. Ulola ini Mgqibelo? Ulola ini? Nguye ucela lo mfana afuna kungishaya bengiyivikela. Sobona kusinawe ngcono ulwe ke lapha.
emphakathi lalela angisumfana mina ngidzabanzana yonke into ngaqala Ngikhuluma nanangumsile. Uqedza kulwa lapha emva utongibuta okhuluma kwakho nyalo la. lalela Nilela ini lapha? umsile wodwa nowafuna ukuba nembali enhle Manje nibona ukuthi ngcono ke nilo ntibukise ngalabantu lapha ndola ini. Umsile. Ngokhethe. lalela thina nembali enhle sofile phela umuntu ukuthi ukhetha ufuna abanye kimi khona inhlanhla kahle nithi inkomo ikhona ikhethile khona mina Ekhaya yathi siyalima, kunedingomo siyasena. Tawudlemazi. lalela ke thina Dumsile bonke la kukhela khona sekhaya khona ekhaya edwa phela udlela le nyama le Edumsile, mina ngijale eCofu. Ngijale eCofu. lalela mina ngijele ngiboni Athi nitanghlanyisa manje. Nitanghlanyisa. mina nginakwentela konke Okay manini. Ngicela kukhetha ke. Ngcono ngikhethe ke. khetha abantu lo msile khetha kimi maye dale beginya siyakhuluma abantu besana njoba ngikubona nje ukhini abantu imaster ugcobisile nje Umsile, ngokhethe ngisho. lalela ke isinqumo lesi sinqumo sempilo yakho siyalamuhla khetha kahle ngakukhetha ngebuhlakani hlakaniphi usebenzisa ingqondo Umsile lona unemongo ukuthi kwasikona mina sonke ukuze amagqinqa galele sinabo. ngokhethe lalela ke futhi namhlanje athi inhliziyo kuyena ukukhetha abantu kimi Ngikhetha